Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi Khua tal dua amăng bơyan 40 hrơi. Ƀing ta pơđŏk hră hiăp hăng ƀing ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 17, mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 9. Năm hrơi tơdơi Yêsu Khua mă Pêtrô, Yakôbê hăng Yôhan adơi ñu, hăng ba gơñu đĭ pơ čư̆ glông. Ha čô jăn gơñu, ñu pơblư̆ laih ñu pô ƀơi anăp ƀing gơñu. Ƀô̆ mơta bang kar yang hrơi, ao jing kô̆ kar bơngač. Anai hmâo Môsê hăng Êlia pơƀuh kơ gơñu hăng dŏ pơrơwei tŏm Yêsu Khua. Anŭn Pêtrô pơphun pơhiăp hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, hiam biă mă ƀing gơmơi dŏ ƀơi anai. Tơdah Ih kiăng, kâo amra ngă ƀơi anai klâo boh hnŭm: sa kơ Ih, sa kơ Môsê, sa kơ Êlia. Lơ̆m Pêtrô hlak pơhiăp, anai hmâo kơthul rơđah gôm tơui ƀing gơñu. Mơ̆ng kơthul hmâo hiăp laĭ tui anai: Pô anai Ană Kâo ƀu eng, khăp pran Kâo, ƀing gih hmư̆ bĕ Ñu. Lơ̆m hmư̆ hiăp anŭn, ƀing juăt tui rơbuh đih kŭp ƀô̆ mơta, huĭ biă mă. Samơ̆ Yêsu Khua rai tĕk djơ̆ gơñu hăng laĭ: Tơgŭ bĕ gih, anăm huĭ ôh. Lơ̆m angă mơta lăng đĭ, gơñu ƀu ƀuh hlơi tah, sa čô Yêsu Khua đôč. Trŭn mơ̆ng čư̆ anŭn, Yêsu Khua khă laĭ hăng gơñu tui anai: Anăm ruai hăng hlơi ôh tơlơi ƀing gih ƀuh, tơl truh pơ Ană Mơnuih hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ta thâo krăn Yêsu Khua Ană Khua Yang Adai biă mă. Anŭn yơh, lơ̆m Ñu iâu jak ba klâo čô, Pêtrô, Yakôbê hăng Yôhan ƀơi čư̆. Sĭt mơ̆n Yêsu Khua Ñu pơplih drơi jăn Ñu pô bang čar ah. Anŭn ta thâo krăn Yêsu Khua Ană Khua Yang Adai, Ñu ngă bruă mơsih tui anŭn. Anŭn Ñu pơƀuh brơi kơ ƀing kơiăng Ñu, kiăng kơ hmâo pran jua đaŏ gưt. Sĭt mơ̆n Ñu pơkơjăp brơi kơ pran jua đaŏ gưt kơ ƀing Pêtrô, Yakôbê hăng Yôhan anŭn. Anai adơi amai adơi ayŏng ta, sĭt mơ̆n ta đaŏ Yêsu Khua, đaŏ kơ kơdrưh kơang Ñu, sĭt Ñu Ană Khua Yang Adai biă mă. Bruă hơget Ñu dưi ngă soh, anŭn yơh Ñu pơƀuh hlâo kơ bruă Ñu nao amăng bruă tơlơi tơnap, lĕ lah amăng bruă djai ƀơi kyâo bơrkal, yua kơ tơlơi soh sat ană mơnuih ta. Rơkâo bơni hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Amen.